Buruk dengan angin kencang dan hujan deras terus melanda sejumlah wilayah di tanah air. Ya, ini di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, warga kumandangkan azan saat angin kencang memporak-porandakan puluhan rumah di kawasan Tambun Selatan. Warga kumandangkan azan saat angin kencang menerjang permukiman Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat. Dalam video amatir pun terdengar jeritan warga lain yang menyusul dahsyatnya hembusan angin yang menerbangkan dan merusak sejumlah atap bangunan. Dampak cuaca buruk ditandai hujan deras dan angin kencang menerjang beberapa desa dan ratusan rumah pun luluh lantak. 5 menitan angin itu dan kencangnya langsung yang rumah semua. Tadi disertai angin nggak Pak? Disertai hujan nggak Pak? Hujan emang sedikit hujannya. Hujan habis angin selesai baru turun hujan. Di Pamanukan, Subang, Jawa Barat, bencana serupa menerjang dan merusak atap sejumlah rumah milik warga. Bahkan atap rumah warga ambruk akibat terjangan angin. Di depan, alhamdulillahnya tuh nggak lagi di dalam gitu. Biasanya kalau ada angin tuh biasa suka di dalam. Alhamdulillahnya nggak di dalam. Itu angin tiba-tiba besar. Iya. Langsung merobohkan atap ini. Iya. Hujan deras yang bersamaan dengan angin kencang juga membuat puluhan rumah di Temanggung, Jawa Tengah rusak berat hingga roboh. Kencangnya angin membuat salah satu pondok pesantren yang terdapat puluhan santri juga ambruk hingga rata dengan tanah. Itu ada 5 kecamatan. Itu mengakibatkan kerusakan yaitu hampir 32 rumah yang mengalami rusak ringan dan rusak berat. Sementara di Karanganyar, Kabupaten Lebak, Banten, hujan disertai angin kencang Selasa sore mengakibatkan sebuah pohon berukuran besar tumbang dan menimpa 2 rumah warga. Petugas BPBD pun berjibaku membantu warga membersihkan pohon tumbang dengan mesin pemotong kayu. Tim Liputan melaporkan.